Nabonchauvin thusim ngai dingin kahin lemsoh kei kit uve. Tunia hi masang laiya thilsoh gimnei tah khat ina sei diu ahin. 1928 kum July 17 ni jingkah lamin Rajasthan a Kundarpur khoa mun nomtah le mun hoitah, kin thupi tahtah ho amanna jiu mun chu hiche nia chun hoitah in ajem hoisel un. Akhouva in jouse jong chu ajem hoi un. Neh ding tui tahtah akisem un. Hitichun akhosung pumpiu chu kipa golnop kin khat a dingin nasatah in ana kigong un ahi. Ajeh chu hiche ni chu Arjun Singh kitipa dinga chu ajinei ni ding nikho ahin. Ama chu akhouva dinga mihon ajabol penpau chapa ahi. Arjun Singh chu kum 27 atah khangdong loubol mi ahin. Ahinlah amaho insung chu chuche phat laiya dinga chu mihon ajabol mama u le avetton mama tahte ahi kit un. Mi kithopina lama jong panla jing khat ahiuvin ahi. Hiche jeh ahin akhosung pumpiuva chun Arjun Singh jong chu mihon ajabol un angaisang lheh jeng un ahi. Ahileh hiche kichenna kinpi pen chu akho kom uva Rampura kitina a chu um ding ahin. Hiche mun chu akhouva kona chu kilometer 20 ham chanlah ho vela kigamlat kit ahi. Tulanga hin vang hiche mun teni kikah chu chuti gamlat in jong akihe behseh tapon. Ahinlah hiche phat lai 1928 khang laiya chu lampi hoitah jong umlou, lhailena thei ding gari imaho jong um nailou ahijeh in hiche muna gache ding kiti chu thil bailamcha hilou ding ahi. Hiche kichenna kin aneina diu, hiche mun chan chu alhunna diuva chu gamlah mol le lhang, gammang mun hah tahtah ho jong chu ajot pa diu ahin. Hiche ding jeh tahtah jong chun kichenna kina che ding, moupui ding miho chu nilhang kai lama hi akipatdoh uva, jan mu ahung thim kah ngeiya hi galhun tei ding angaito u ahi. Hitichun nilhang kai lama chun a community center mun uva chun ache dinga kigo khomipi ho jouse chu akisukhom un. Sakol kangtalai ho le bonggari ti ho jong chu agong tuh soh kei un, mihem 200 vel tobangin ajui kit un ahi. Hiche petna chun hiche akholjin nau chu amaho dinga achaina ahitah ding le khang thusima kihe jing ding le kisei jing bep ding thil kidang tah khat bou hiding ahitai ti chu koiman ana hepha pouvin ahi. Hitichun amipi ho chu akhomun uva kona akipatdoh kuncha uva chun akhosung uva ateh pena anei u Bhiru Das kitipa chu ahungin, ama chu kum 80 ho vela tah ahitan, hijeh chun mihon jong ama thu chu angai uva, athu alah a alah jeng u ahi. Hitichun Arjun Singh pa chu achomlam jep in apuidoh in akihoupi in ahileh, Arjun Singh pa chu amai amol jeng tan ahi. Miho chun ipi thu um ham tia adoh uva ahileh, apa chun ima aseipeh nom pon, amaho chu aphoh thim in, ahinlah akoma kon ana ja miho seidan in, Bhiru Das chun thinglhang gamlah chu khojin masang ngeiya najot galkai teitei diu ahi tia hi asei ahi atiuvin ahi. Hiche thu ajah uva chun mi abang chun anuisat un, tehse lunglhom khat lungkhamna maimai ahi tin alaun ahi. Ahinlah Bhiru Das maiya chun kipana maiso aum hih beh jengin, nilhah lam nidan li lah ho velin miho chun voh ging thei, suh ging thei jat chom chom hi asuging un, Kundarpura kon akipatdoh tauvin ahi. Amasa lama chun sakol ho achen, abana chun kangtalai ho le bonggari ho atol un, anunga chun mihem aja a simlam tampi hin ajui kit un ahi. Hitichun akholjin nau chu ima boina umlouvin ache jom peh un, aphah pa nau khoneo chacha ho akona miho jong chun ahung lamto un, abang chun agajui paipai jong aumun ahi. Ahileh hitichun ache che un ahileh, nilhah kho ahung jin ding phat in a weather ho jong chu ahung kikhel pan tan, van lamin meibol ho ahung umdoh panin, hui ho jong ahung kiha nun panin, gamlah a thingphung imaho jong chu ahin ban ho ling sausau jeng tan ahi. Hiche ajot nau lampi hi agama cheng mihon Kalidara tia hi ana minsah u lampi chu ahin, kum tamtah sung hi alampi chu hung kimang jing peh ahitan ahi. Ahin alangkhat a hiche lampi hi kichat aumdan ho jong ana kiseisei kit thouvin, jan ahi tengleh hiche lampi hi koiman aho ngam ji pouvin, ahinlah akichat nau thilha sanga langdan a asei u chu amit tah a gamu koima jong aum deh kit pouvin ahi. Hitia chu gollui lai peh a kona athu chu akhang akhang a hi hung kipe sonson a ahin chepi peh u ahin. Ahileh, nisa chu lhum ding koncha ahitan, hinlah amipi ho chu hiche Kalidara lampi a chun aum nalai un, ajot galkai naipouvin ahi. Hiche kichenna kin a dinga hung jin ja um tahtah mi phabep ho chun, kho ajin lhah kah a hi mun khat tou a hi ikingah den jeng uva pha hilou ham tin alunggel dan ho chu asei un. Ahinlah Arjun Singh paneopa chun aseiyin, Rampura chu gamla ahitapon, phatah a iche jom bebe uva ahileh, nidan kah khat le ni kah a ilhun pai diu ahitai atin ahi. Ahileh hitichun miho chu kinga louvin ache peh kit un ahileh, kho ahung jin lhah phat in gammang lah chu ahung thip cheh cheh jeng tan, masanga sangin athip deu deu jeng tan ahi. Jan nidan 8 lah ho vel a chun alampi jot u chu ajon jom peh nalai un, ima boina umlou danin akilangin, drum ho chu avo ging un, miho chu anui u toh, akihoulim u toh, hitichun kho hephalouvin ajotna diu chu ajon jom jing un ahi. Ahinlah hiche jan mama chuche phat jou lah vel ho a chun Arjun Singh le ama kichenna a dinga moupuia che miho jouse chungin thil kidang tah khat ana soh in, Kundarpur khang thusim a dinga thil kidang pen ana sodoh in ahi. Ajing jingkah chun Rampura kholam a chun mounu dingte chun moupa te ho chu ana ngah jing jeng un, jana ahung lhung dingte chu jingkah chan geiyin jong ahung lhung tapouvin ahi. Ahileh 1928 July 18 ni jingkah ahung lhung tan, Rampura kho a mounu te insung mite ho chu jan ana hah khovah kei un, moupa te ho chu ahung nau lampi a hi ipi ham boina neo neo jeh a hi hung gei jep khau hinte tin agel un ahi. Ahileh phat ahung che che in ahileh, moupui ding ho chu ahung lhung deh tapouvin, chuphat chun alung u adong cheh cheh tan, jingkah lam nidan 8 chan a jong ahung lhun talou phat un, thil dihlou khat soh hiding ahi ti chu agingmo tauvin, ajeh chu boina ima aumlou a ahileh, itin iti jongleh jan khang kim kah ngei beh a chu hung lhung teitei diu ahi. Chuphat chun mounu apa chun mi phabep hi agave lha dingin asolin, ahung nadiu lampi chu ajuisah tan ahi. Amaho chu ache un, lampi chu ajui jui jeng un ahileh, nidan kah ni lam ajot jou nung jeng un jong koimacha ahung akitopi u aum deh tapon ahi. Alangkhat lamin Kundarpur lama jong chun alungkham nau chu akibe cheh cheh jeng tan, moupui dinga che miho chu atamjo moupa te khoa kona ngen hikit uva ahi. Ahileh nilhah lam ahung hi a koimacha amudoh lou phat un, alang alangin akho uva kon miho chun hiche moupui dinga che miho chu holna ahin nei pan tauvin ahi. Hitichun amiholnau chu akipanin lampi jouse avele un, gammang lah jouse jong chu nidan tamtah sung hi aphet le jeng nauvin, hijongleh imacha clue ding amudoh pouvin ahi. Ahileh hitichun nilhah lam ahung hi a chun, Kalidara lampi kom lama chun kelngoi ching mi khat hin thil kidang tah khat kamu e tia asei chu ahin hedoh tauvin ahi. Hiche mipa umna a kona gamla behseh lou khat ahin, sakol ni hiche moupui hon ana kipui u sakol ho mama lah a ni chu akihen den chu agamudoh un. Ahinlah akom avel anai ho a chun mihem dang koima mu ding aum kit pon ahi. Hiche thu chu ahin hetdoh doh u chun miho chu chuche mun lama chun ahung kikhom un, aban kholna chu ahin nei kit tauvin ahi. Ahileh, hiche sakol kihenna koma kona aga kigamlatna jep mun khat na chun, moupui hon akipoh u thil le lo ho themkhat jong hi agamudoh kit un. Von kipaithang, suhging dinga akichoi u musical instrument kisusesa ho le bonggari kang ho akisuhsetna nung jong themkhat amudoh un ahi. Ahinlah, hichea akidanna tah khat chu ahileh, hiche thil ima amudoh nau ho a chun, ipi ham akidel nau nung ti ho ima jong aum kit pon, iti hama midang mi phalou hon ahin bulu u ahitah a ahi jongleh, mihem 200 lampi chu itia khatcha beh jong jamdoh lou u hiding ham ti chu alungdonna pen u ahi. Chutilouva hiche moupui ding miho chun lampi akimansah u ahi kha ahi jongleh, mihem 200 lam jenjen chu itia khatcha ahoidoh umlouva mang jeng thei u hiding ham ti ahi. Chuche phat laiya chu Rajasthan gama hiche mun lah ho chu British government thaneina noiya um nalai ahin. Chutichun mimang ho thu chu agam local authorities ho kom changei ahung lhung tan ahileh, amahon jong kholna nei ding team khat jong hi asemdoh tauvin ahi. Chea kona chun nikho ijat hampi sung hi gammang lah ho chu adung avaiyin ahol un, molsang lam chanchan ho jong agahol un. Agamsunga twikul lui, twi umtalouna, agosa, twikul sung kisan ho jong ave un, akinaipi kho le veng mi ho chu thudoh imaho anei un. Hijongle Arjun Singh le hiche ama jineina dinga akipui a guest ho ahin, moupui ding mi ho ahin, akhonung u khatcha beh jong amudoh tapouvin ahi. Hitichun phat ahung che che in, nikho a konin ahapta lam chan ahung che tan, hinlah kholna nei mi ho chu amachal deh naipouvin ahi. Ahile hiche dinmun a hin mimang ho thu a hetna themkhat ana nei mi khat injo a iseiu Kelngoi Chingpa chun athilmu dan ho chu ahin seidoh in, kholna nei mi ho koma chun aseiyin, moupui ding ho kamu nukhah penna a chun ima boina jong atoh pouvin, mi ho chu anui un, alam un, kipah tah in suhging thei thei asuging un, ajotna diu chu ajon uvin, koimachan imacha kichatna jong anei pouve tin aseiyin ahi. Ahile chujou chun asei be kit in, moupui ding mi ho chu ache che uva ahile, alam jotnau mol chung lama kona chu thil vah jat chom beh khat hi ahung vah chu kamu e tin jong aseiyin, mi ho chun itobang light ham tia adoh kit uva ahile, asei chen ji ding dan jong ahe kit pon ahi. Hijeh chun kholna nei mi officer ho chun nahsah in anei tapouvin, evidence ima dihtah amu lou jeh un atoto asei hinte tin agel un ahi. Ahile hiche ni jou a kona nikho phabep jou nunga chun kholna nei mi ho officer pa chun mimang ho thu a information themkhat ahin mu kit in, hiche chun athil kholnau chu lam chom khat in ahin pui kit tan ahi. Hichea athil mudoh u chu ipi ham itile, hiche moupui ding mi hon ajotnau lampi Kalidara kiti chu 1928 masanga chu hoimacha agam map uva jong hi ana kijaosah lou ahin. Ahinlah hiche lampi chu achesa kum 20 lam hoa agam government record lui hoa jong hi ana kiminphah a, hichea kirecord dohna hoa chu chuche lampi lah mama a chu thil kidang tah khat ana lhun khahsa ahi dan ho jong chu akimu in. Ahile Arjun Singh holoi manna jong chu chuche toh chun kimatna anei hiding ham ti chu alunggel un ahung um tan ahi. Chutichun Arjun Singh le amankhompi mi ho amannau chu hapta tamtah hi ahung che kit tan, athukholnau chu ajom jing nalai un ahi. Ahinlah agam authorities ho chun chuchana aboipi jing vangun imacha amudoh naipouvin, mithi long khatcha beh jong mudoh ding aneipouvin, ahingdoh khat beh ham ahilouleh hiche jana mi 200 val lam ageina lam kihelouva amanna thua gahetdoh theina ding imacha amudoh pouvin ahi. Ahile chukah lah chun kholna nei mi ho alamkai pau chun athil kholnau chu achom lam jep in ahin hei kit tan, hiche Kalidara lampi thua government lekhabua kijihdoh thului ho chu ahin check pan tan ahi. Hiche lekhabu ho a kona chu amimang ho thua hi ipi ham thuchen khat beh hi kihedoh tei ding ahi ti chu akinepnau ahin, alekhabu kirecord ho chu aganung vet uva ahile, mimang aholnauva alungkhamnau sanga lungkham be chehna ding khat ahin kimaidoh tauvin ahi. Hiche file avet u chu kum 30 lama lui, 1901 lama ana kisun ahitan, a file sunga chun sumkolvei mi tam behseh lou themkhat hin sangongsao 40 le sakol kangtalai a kikai ijat hampi hi ahin hoi uva, hiche Arjun Singh te manna lampi mama a chu ana lamlhah dan u chu akimun ahi. Amaho jong chu Arjun Singh holoi man bang bang chun ana mang un, khonunga holna aganei nauva konin agancha ho themkhat le athil le lo ho themkhat toh amudoh un, ami ho vang khatcha amudoh kit pouvin ahi. Hichea sumkolvei mi ho ana manna ajeh ho jong chu hetdoh ana hi kit pon, hiche file asim nauva kona chun kholna nei mi ho alamkai pau chun kidang asa mama tan. Ajeh chu 1901 a thilsoh chule 1928 kum a thilsoh chu asoh dan kibang chet a, amun amol ho jong kibang ahi. Chutia chu athil le lo ho neokhat le agancha ho neokhat ho chu amudoh uva, ami ho chu ana mudoh jou talou ahin. Hiche thilsoh teni hin kijopna anei hitei ding ahi ti chu atahsan tauvin ahi. Hitichun 1901 file chu phatechan asim bebe uvin ahile, achaina lam last page langa chun note khat special tah a kijih khat ana umin, hiche note chu chuche lai gam thunei officer ho khat in ajih hitei ding ahin, line khat seh seh a kisun hiche chu thil dang hilouvin, Kalidara lampi hi jan le hopa hih un, tin akisun in ahi. Ahinlah ipi jeh a chuti kisei ham ti adonbutna ding chu a file a chun jong akisun kit pon, Officer ho chun akom avel a akhosung mi akum tam lam jep jep ho chu ahoupi un, ajeh hetdoh tei ding tin adong le un. Chutah le agam map alui peh peh ho jong chu avechil un, hijongle ahol u donbutna chu amudoh deh pouvin ahi. Ahile hitichun phat ahung che che in ahile, lha ijat ham langpi hi ahung che a, akum lang ahung chedoh phat in a case u chu alona ji ahet louva, akholdoh lel phat un ol ol in ahung lhadai deu deu tan, Arjun Singh kichenna a moupui golvahna ding kin chu Kundarpur khang thusim a dinga thil kidang pen khat in ahung umdoh pai pai tan ahi. Mi abang chun hiche moupui ding mi ho chun alampi akimansah u hinte tin jong atahsan un, ahinlah mi abang ho chun amaho chu gang ho ham ahilouleh mi phalou chom chom hon ahin bulu uva, ana chomgam u hiding ahi tin atahsan un. Ahin amaho chungthua thutah chu hetdoh louvin ana um jing jing tan ahi. Ahile hichea hi mihon agel jing uleh amelchih jing u khat chu ahile, 1901 kuma sumkolvei miho aman a, 1928 kuma moupui ding miho aman kitna chun, hiche Kalidara lampi hi thilha sanga mu theilou ho chenna lah khat tou ahidem ahilouleh mihemte mu theilou planet choma kon alien ho toh kijopna anei khat tou ahidem tin jong mihon agel dan u le atahsan dan ho chu asei un ahi. Tuhin kum 100 lam ahung nai tan hijongle, tuni chan gei hin hiche Arjun Singh le amoupui ding miho thusim hi jih tho in vang akimu pon hijongle, Rajasthan gamsung mun ijat ham a khun hiche thilsoh gimnei hi seitho in aching jing nalai un. Hiche Kalidara lampi hi jan le najot lou diu ahi tin asei un, akihil jing nalai un ahi. Tunia dingin hichan chu hintin, video hi hoisah uleh like, share ana bol utin, video kit a kimu kit dingin nabon un. Stay safe and stay blessed.